Phaawuloosi Titoosas xaafida kiita Titoosa shemppo issino. Xoossas doorettidayta ammanoninne tumu Ayaanan kaaleththiza tuma erateththan dichchana mala Xoossaa ayllenne Yesuus Kirstoosa hawaare gidida Phawuloosappe. Iza ammanoynne erateththay kaseppe oykkidi wordotontta Goday daro wodeppe kase ba immida mernaa de'o hidota mala. Izi kase gida wodeykka gakkida mala nuna ashshida Xoossaa azazon taas sabbakanaas imettida hara baggara Xoossi ba qaalaa qonccisides. Nuus koththe gidida ammano issifeteththan ammanon taas tumu naa gidida Titoosas Xoossaa Aawappenne nuna ashshida Yesuus Kirstoosappe kiyateththinne saroteththi nees gido gides. Ta nena Qarxeesen aggiday buroppe giigana bessiza daro miishshi dizayssa gish ne giigisanaassinne tana ne azazida mala katamay dizason woosa keeththa cimata ne dooranaassa. Cimateththan doorettanayti istta bolla boroy bayndayta, issi machchi azinata, nayti ammanizaytanne waayisonttayta woykko azazettiza nayta aawata gidetto. Woosa keeththa cimay Xoossas ooththana hadara ekkidaade gidida mala iza bolla wosoy bayndaade gidanaas bessees. Hessika ceeqettizaade, guuththa miishshan yiilotizaaddenne mathottizaade, ushshanchchanne izas bessontta ogera go'a gidizaaz gooddi ekki bizaade gidanaas bessenna. Hessafe bollara izi imath mokkizaade, lo7o ooso dosizaade, barkka bana haarizaade, suure as, xillonne erays naagettizaade gidanaas bessees. Hara asata lo7o timirten minthethizaadenne he lo7o timirteza ixxizayta hanqanaas ba tamaarida mala qaalan minnizaade gidanaas bessees. Waayisizaytinne duunan xala baleththizayti daroti deettes. Harappeka heyti qaxxarettida Ayhuda asatappe ammanida asata baggata. Heytantta coo histtethi bessees. Gaasoykka isti bessontta ogera baas go'a demmanaas bessontta timirte tamaarson keeththa asa wursi mooron deettes. Istta nabetappe issaadey istta gish haasayishe Qarxeese asay ubba wode wordanchchata, iita do'ata, ganjamatanne azallata gides. He markkateththay tuma. Hessa gish ne istta lo'eththa hanqetta. Gaasoykka isttas tumu ammanoy daana malanne Ayhudata haysi'e woykko tumu yo'oppe haakkida asata azazo isti siyontta malassa. Geeshshatas miishshi wurikka geeshsha shin tunatassinne ammanonttaytas gidikko wurikka tuna. Harappeka istta qofay wurikka tunides. Isti bana nu Xoosse eroos geettes shin ba hanoteththan gidikko kaddeettes. Isti shuunnizayta, azazettonttaytanne lo7o oosos bessonttayta. Titoosa shemppo 2. Ne gidikko asa tumu gididaaz tamaarsa. Cima asay wozanama, bonchchettidayta, bana barkka haarizayta, ammanoninne siiqon dandayankka lo7o gidana mala istta zora. Hessaththoka cima maccassati ba diza duussan bonchchora dizaytanne lo7o haneteththi asas tamaarsizayta gidetto attiin asa sunththi iissizayta woykko woyne cajje ushshan suuken waaxettidayta gidontta mala istta tamaarsa. Hessaththo ooththiko naateththa maccassati ba azinatanne ba nayta dosana mala tamaarsanaas dandayeettes. Xoossaa qaalay oona achchanka cayettontta mala isti barkka bana haarizaytanne geeshshata, keeththa giddon istta oosoy oykkidaytanne asas kiyata, ba azinatas azazettizayta gidana mala cima maccassati istta tamaarsetto. Hessaththoka yelaga attumasay barkka bana haarana mala ne istta zora. Ay hanonka ne asas lo7o leemiso gida. Ne asa tamaarsiza timirteza nekka wozinappe tamaarsizaadenne naagizaade gida. Ne gish iita haasayiza asay haasayanaas iita demmontta aggidi yeellatana mala ne haasayiza haasaya giddon borso yo'oy dooppo. Aylleti aazankka ba godatas haarettana malanne ufayssana mala, qasseka awute zaarontta mala tamaarsa. Hanizaazan ubban nuna ashshida Xoossaa timirtey dosettana mala isti lo7o markkateth bessana mala ba godata miish kaysotopetto. Asas izappe maaroy beettiza Xoossa kiyatethi asa ubbaas qonccides. He kiyatethaykka nuni nagaran duussinne ha alameza amoteththaa kaddidi hayssa ha wodezan nurkka nuna haaridinne xilloteththan tumu ayana duus daanayssa nuna tamarsees. Hessika nuus anjjettida hidota gidida wogga Xoossanne nuna ashshida Yesus Kirstoosa bonchchoy qonccanayssa naaganaassa. Izikka nuna iitateththaafe wozzanaassinne lo7o ooththanaas minniza ba dere ereys dooranaas bana nuus aaththi immides. Hessa gish ne tamaarsanayti heytantta. Hessaka ne kumeththa godateththaara zoranne hanqa. Nena oonikka leqqofo. Titoosa shemppo 3. Asay dere ayssizaytas haarettana malanne lo7o gidida miishshi wursi ooththanaas giiga gidana mala asaa qofisa. Qasseka oonikka asa bolla iita haasayontta malanne lo7o asa gidana mala asa ubbaas kumeththa wozinappe ba ashketeth bessana mala ubbaa qofisa. Nukka kase qofay bandayta, azazettontayta, balettizayta, dumma dumma amoninne lo7o duussas aylleteththan haarettizayta. Asaranne nurkka nu garsankka ooyettishe iitateththaninne miqqayneteththan doos. Gido attiin nuna ashshida Xoossaa kiyateththinne iza siiqoy qonccida wode nu ooththida xilloteththan gidontta dishin iza maaroteththaa daron attidos. Izi nuna ashshiday nam''antho yeleteth gidida meechchaninne xillo ayanan ooraxeteththana. Hessaka xillo ayanay nu bolla nu Godaa Xoossi nuna ashshida Yesus Kirstoosa baggara darssi gussides. Hessika nu iza kiyateththan xillidi mernaa de'o hidota oykkidi laattizayta gidanaassa. Hessika ammanettida qaala. Xoossaa ammanizayti lo7o oosos bana aaththi immana mala hayssa wursa ne lo7eththa yootana mala ta koyays. Hessika lo7onne ay asikka koyizaaza. Qasseka coo hada palamappenne asay ba qommo qoodizaazappe marshefenne woga gishi dendiza ooshafe ne haakka. Heytantti go'ay baynda pathontta yo. Asa giddon shaakoteth medhizaas issito nam''uto ne zorin ekkontta ixxikko izaadera nees issifeteth dooppo. Hessa mala asi balettida nagaranchcha asa. Izaadey barkka ba bolla pirdidayssa ne era. Arximoone woykko Tiqiqoosa ta neekko kiittiko ne taakko Niqopholiyoone yaanaas nees dandayettizaaz wursa ooththa. Tani ha layththa balgo heen aaththana gaada qachchadis. Woga eriza Zeemaasinne Aphiloosi bishin isttas koshshizaaz wursa kunththa maadda. Nu baggatas hachchis hachchis istta koshshizaaz istti demmana malanne istta deeththay go'ay bandaaz gidontta mala istti lo7o ooso ooththi minnana mala tamaarsanaas koshshees. Tanara dizayti inttena saro geettes. Ammano geedon nuna siiqizayta wursi saro giite. Xoossaa kiyateththi inttenara gido.